Obuhingi n'oburiisa nibukuhikibwaho Cash General Hardware. Niyo supamaketi yonka eby'okwombekyesibwa omuri Burengye bw'eizooba. Obuhingi n'Oburiisa Program Twakwakiira omurundi ogundi omureebi gwaitu omurungi. Nitukusiima munonga kushanga nokikunda TV West kutuheereza akaire kaawe okatukunda okamanya ngu nitukuba nitukureetera ebintu ebi abantu bakozire tubaasa kubeegyeraho kurugiirira aha projects zitari zimwe na zimwe. Puroguraamu egi ey'obuhingi n'oburiisa bataahi baitu abakugiteekamu akasente ni bataahi baitu aba Cash General Hardware kandi nibashangwa ahari Buremba Road hariya aha opposite n'omuzigiti ogwa Aga Khan omu tahuni yaitu eya Mbarara waaba nooza Kakoba. Noobaasa kuhikiriraho ogure buri kintu kyona eky'okwombekyesa in case waaba noopuraninga kutandika kwombeka. Ahu orikureeba aha, aba nibakora wine kuruga omu bitookye. Already bateekire waaba noobireeba. Eizooba eri aha puroguraamu nituza kuba nitugaaniira na n'aba BF Sweet Wine. Nibaza kuba nibatugambira oku babaasize kukora product yaabo ya wine kuruga omu bitookye. Niinyenda tuteeke amakanda aha ki barikweta value addition. Noohinga ebitookye, oine eki obaasize kubiganyirwamu kihango na munonga okubaasa kutungamu entaasya. Reka kuguza ekitookye kyonka, baasa kukiihamu product endiijo eraakwongyera entaasya. Izo tukaba turi owa Miriam yaatugira ngu ekitookye naakiihamu wine ei arikubaasa kuguza emitwaro makumiana edomora yoona. Mbwenu iwe waatandikire kukipuraninga owaawe? Nibanyeta Edmon, Principal Farmer, reka tureebe emboozi nungi egi ya value addition. Amaziina nibanyeta omukyara Agatha Byamaka, ninduga Rwobuyenje Nkaseero, Kakiika nk'omuruka, Kakiika nk'egomborora, division. Nkatandikaho omurimo gwa wayini ogu ahabw'okugukunda. Nkaba ninsapurayinga ebitookye omu fakitore emwe erikwetwa Alpha Banana Product barikukora wayini. So ku naahikireyo ndikusapurayinga ebitookye naareeba kiri ekintu kirungi munonga kandi nagaruka naareeba ngu nimbaasa kukikora. Na munonga naareeba ngu nyine ebitookye ebi naabaire nimbaha naanye mbiine, nimbaasa kukora wayini. Naatandika omurimo gwa wayini, naagukora ahabw'okuba nkagukunda. Obwire ki obwe waija waatandika ota kuza kuhika aha level egi ei oriho hati? Nkatandika mpora mpora ahabw'okuba nkatandika enkumi ibiri 14 Okwamushanju. Nibwo naatandika kukora wayini, nkatandika n'ebitookye nka bibiri. Naakora ebitookye bibiri, ku naakozire ebitookye bibiri naihamu ebidomora byangye bishatu, kwonka ndikutandika kukora wayini nkaba ntakumanya eki naabaire ninkora ahabw'okuba nkashanga kiri ekintu kigumire, wayini neetuura okukura. Kwonka ku naagikozire, abanyegyeise kukora wayini bantamu omuhimbo. Kora wayini then noija kureeba ekiraije kurugamu omu maisho. Naanye nakipikinga natandika kukora wayini. Omuntu yaaba nayenda kukora wayini, tugambire ebintu ebi ashemereire kukora ebirikwetagisa okatandika purojekiti okamanya oti hati eki n'eki nkiine ntandike kukora omurimo gwa wayini. Okukora wayini nk'ahu mpikire nikyetagisa ebintu bingi. Kwonka na munonga nikyetaaga okugumisiriza. One, noobanza omanya ngu oine capital y'okubaasa kutandika wine ahabw'okuba waaba otaine bitookye otabihingire nooteekwa kubigura. Noogura ebiduraamu by'okutamu wine yaawe. Waakuhika aha kupakinga nooba nooyenda amacupa, nooba nooyenda ebifundikizo, nooba nooyenda bwa seal na munonga nooba nooyenda amashanyarazi. g'okubaasa kupakingisa wayini yaawe. So waakuhika nk'ahu mpikire, nikyetaaga kuba oine amashanyarazi kandi oine kapasite y'okureba ngu ebintu noobibaasa. Tokubaasa kugira ngu noija kutandika na kihango, nootandika mporampora, noija noohika ahu mpikire. Kwonka noobanza oreeba ngu naatandika nimbaasa, nikyo kikuru. Tuze aha aha bintu ebirikukorwamu wayini, iwe nookora omu bitookye. Ni kitookye ki? Kishemereire kuhingwa kita? Nikishusha ki? Nkakihiisa nta? Niinyenda kumanya information egyo. Ekitookye ekirikuhingwamu wayini n'ebitookye bingi. Ebitookye ebi turikurya byaitu bya buriijo noobiihamu wayini. Ebitookye bya nads ebi barikweta fiya noobiihamu wayini. Embiire ezaabaire zinyunkwamu amaarwa nooziihamu wayini. Kishubi, kishubi nayo bakaba baginyunkamu amaarwa noogiihamu wayini. Mbwenu ebintu byona kabaragara kureka ekintu ekitakurugamu wayini ni gonja. Aha bintu byona ebikwataine n'ebitookye ekitakurugamu wayini ni gonja ahabw'okuba Gonja maana yo eyoma nkaine terimu na twizi. Gonja, gonja yo of course eyomire tokagiiha mu maizi. Kwonka byona ebyasigara eby'okureba ngu waahanika kikasya nikirugamu wayini. Ku nkubisya aha mbisharashara empagara mbihanika. Manya ngu naabihanika orw'okubanza hati mbitagatinga ngu orwakana nyine kuba ninkora. Nibiba byahiire byakira aha. Ebitookye ku orikuheza kubihanika nibisya gye munonga okureba ngu ekitookye kyasya mbwenu ahabw'okuba kihiire gye kihiire gye noihamu eshande nungi. Hati ku orikukiteeka kitakahiire gye nikimanyisa ngu torikwija kwihamu eshande na waakiteeka nikiguma kitacwanyagurikire. Eki turikuteekyera ebitookye n'okugira ngu torikubaasa kubinyunka okabikwatamu n'engaro kandi ni bingi. So osharamu kubiteeka kwenda kwita na bwa germs buriya, obukooko then oihamu wayini. So omu kukora wine timukunyunka nimuteeka? Omu kukora wine titukunyunka. Ahakuba nareeba na n'ebiteekire omu kubikamuura juice tihariho kubikwatamu nimukamuuza ekitimba. Ebitookye ku orikuheza ku bikuheza kusya, abantu abu orikuba nooza kukoresa noobanza omuronda amaizi munaaba omu ngaro, hati mutondora ebitookye byanyu obiteeka omu sefuriya. Mukiheza kubiteeka omu sefuriya nimuba mwine minzaani, then okwata ebitookye biriya obipima aha minzaani. Ahabw'okuba waaba nooza kukora wayini, oine kubanza okatondora ebitookye okiheza okabipima. Egyo niyo first step. Ekigyendererwa by eky'okupima n'enki kandi nareeba nimupima buri kamwe aha? Wayini noogikorera omu kugibara ahabw'okuba noija kumanya naateeka ebitookye birikwingana ki, noija kumanya naateeka amaizi garikwingana ki, noija kumanya ninza kutamu shukaari erikwingana ki. So waaba otapimire ebitookye torikumanya amaizi agu oraatemu. Oine kupima ebitookye okafuna amaizi, then amaizi okafuna shukaari, then amaizi okafuna yeast. So noteekwa kuteeka ebitookye omu kiro n'omu liters, ebintu bibiri. So nibukodyo ki obu obaasize kukoresa Nkagira oti eki n'eki n'ekintu eki mbaasize kukoresa nkoreise akakodyo nk'aka n'aka waagyeranisa wayini yangye na wayinizi ez'abandi ezi barikukora okwo aheeru at least nooreebaho entaaniso. Ekimpindwire omutaano ningumisiririza omu wayini yangye ahabw'okuba ninkora wayini emara n'emyaka ebiri ntakagikwatsireho. Ninkora wayini yangye ngipakinga ngireka aho ahabw'okuba Nimba niinyenda mbeho ow'omutaano n'abandi. Abandi ab'ebireebe abakukora wayini, akora wayini oza kureeba ngu wayini akureetera ati ninguza wayini, akureetera ecupa ngu ni shiringi rukumi, okiza kutesitingaho na wayini eyaawe oreeba ngu kweri ti wayini. Reka tuze omu kahuumuro, twaruga omu kahuumuro nituza kutandikira aho okiriyo nooreeba obuhingi n'oburiisa turiyo nitutoorana omuhingi arikusingayo omu ihanga ryona kandi oijuke ngu abarikuteekamu esente omu hururu egi ey'okutwarana omuhingi w'omutaano twinemu KLM Airlines eki n'ekitongore ky'enyonyi eky'Abadaaki, twinemu DFCU Bank, twinemu n'aba Dutch Embassy omu Uganda. Vision Group nikyo ekitongore ky'amakuru ekibaasize kutwara ehururu egi omu maisho. Okwezi kw'ikumi Abahingi abarasingeyo turikuba nitubatwara Netherlands kandi tubagaruke basheyaringe millions 15 cash bamare na n'oruramburo rwa bamare esabiti yoona barikurambura Budaaki kureeba abandi bahingi abatungukire kare ebi barikukora. Nibanyeta Edmon Principal Farmer katuhumure tugaruke.